negara Samoa memiliki desain yang mencerminkan sejarah, budaya, alam, dan semangat persatuan dari negara ini. Bendera ini terdiri dari beberapa elemen utama yaitu warna biru, lambang nasional, serta lambang salib. Berikut adalah arti dan makna dari setiap elemen pada bendera Samoa. Warna biru. Warna biru pada bendera Samoa melambangkan lautan yang mengelilingi kepulauan ini, serta menyoroti pentingnya kelautan dalam kehidupan dan budaya masyarakat. Ini juga mencerminkan hubungan erat Samoa dengan lautan dan alam. Lambang nasional. Di tengah bendera terdapat lambang nasional Samoa. Lambang ini memiliki beberapa elemen yang memiliki arti simbolis sebagai berikut. Viti o laulele atau bunga kayu-kayuan. Viti o laulele melambangkan perdamaian, keberanian, dan persatuan di antara masyarakat Samoa. Fue atau tongkat. Fue adalah tongkat yang melambangkan kepemimpinan dan tradisi kepemimpinan di Samoa. Tiga bintang melambangkan tiga kelompok kepulauan utama di Samoa yaitu Upolu, Safa'i, dan Tutuila. Lambang salib. Di kanan kiri atas bendera terdapat lambang salib yang melambangkan iman Kristen yang kuat di Samoa. Salib ini menggambarkan iman dan spiritualitas masyarakat. Bendera Samoa mencerminkan sejarah, budaya, dan identitas nasional dan semangat persatuan. Warna-warnanya merangkum nilai-nilai seperti perdamaian, semangat perjuangan, dan semangat persatuan. Bendera ini juga menunjukkan hubungan erat antara masyarakat Samoa dengan lautan, agama Kristen, dan tradisi kepemimpinan yang kuat di negara ini.